Il était une fois, dans le pays de Courtille, un vieil ours de bel âge. C'est l'un des derniers de son espèce, une espèce singulière d'ailleurs, puisqu'il s'agit d'un ours à casquette. Un ours pas trop grand ni trop petit, disons de bonne taille pour un ours à casquette. Il est haut sur cuisse, avec le soissonnet bien musclé, de belles endosses bien larges et un tour de bureau qui impose le respect. Celui-là habite dans le faubourg de la Belle Villette, au beau milieu d'un petit bois de bec de gaz. Là, pour quelques ronds, il a attriqué un petit bal à la musette, fait de planches de pin barbouillées en rouge, bleu et jaune, avec un petit jardin ouvrier sur le devant et sur le côté. Il a l'eau courante et l'électricité, et les cagouins au fond du jardin. Mais oui, madame. De sa journée, il ne fait pas grand-chose. Il écrit des histoires au stylo à mine, et il maçonne des trottoirs en pierre de grès, le long des sentiers pavés de bois de la forêt de bec de gaz. Il trouve que les bordures de trottoirs en grès, c'était pratique pour caler les vélos au stationnement. Cependant, on ne voit pas souvent de vélos dans la forêt, il faut bien le dire. Mais surtout, il gamberge. Il passe la plupart de son temps à ruminer qu'est-ce qu'il pourrait bien faire d'autre de sa peau d'ours. Et ça le rend un peu tristounet. Oh, pas triste comme un croque-mort ou un huissier de justice, non, juste un petit peu tristounet comme un petit loupio qui aurait perdu son soldat de plomb. Un jour qu'il tourne en rond dans la forêt et qu'il gamberge à ce à quoi il pourrait bien faire de sa peau d'ours, il entend une voix au-dessus de sa grosse tête d'ours à casquette. Il lève le chou et voit, accroché à une branche par deux petites guiboles bien musclées, un oiseau en train de goualer. C'est un drôle de piaf aux plumes noires et au bec jaune, avec un petit chifforgnon autour du cou. « Dis donc, toi, là-haut, dit l'ours, je tapisse tous les mirontons qui vivent et viennent dans la forêt de la Belle Villette, aux fermes du Ménilmontant, mais toi, je t'ai jamais reluqué d'où que ce soit. » L'oiseau cesse sa goualante et baisse son regard vers le gros ours. « Salut, toi !» fit-il, simplement. « Oui, c'est ça, bien entendu, salut à toi aussi, répond maladroitement le gros animal. Le piaf se met alors à gigoter des plumes. « Qui es-tu, oiseau ?» demanda l'ours. « Un oiseau ?» Justement, rétorque le petit volatile. L'ours se gratte la casquette et regarde le petit piaf, qui descend en voletant de branche en branche. L'oiseau se pose alors sur une des bordures de trottoir en grès, et, une aile posée sur la hanche, ses petites pattes légèrement écartées, la poitrine bombée, il toise le plantigrade. « Alors toi, maintenant que tu sais qui je suis, qu'est-ce qu'on fait ?» Perplexe, l'ours se frotte le menton. C'est quoi ton blaze, oiseau ?»« Oiseau !» se contente de répondre la petite bestiole. L'ours s'esclaffe. « Ah bah toi alors, un oiseau qui prétend être un oiseau qui se nomme oiseau, bah, pour faire simple, on pouvait pas compliquer moins. Bah alors bienvenue, oiseau. »« Et toi, c'est quoi ton nom ?» demanda l'oiseau. « Gilbert, mais les copains m'appellent Bébert. Bébert la bordure, ça je n'aime pas trop d'ailleurs. Mais il y en a d'autres qui m'appellent aussi Léon, je sais pas pourquoi. »« Bon, ben alors on fait quoi ?» demanda le petit piaf. « Tu sais, oiseau, tu chantes plutôt bien. Hein. Je reconnais que cela est du piche-pain pour un oiseau. Et quand tu gouales, eh bien je suis quimpé. Veux-tu bien chanter pour mes zig, s'il te plaît ?» Alors, l'oiseau, chippé par ce compliment, commence à pousser sa goualante. Gilbert applaudit, et le moineau salue, tout chamboulé. « Eh bien ça, mon Pierrot, c'est du vrai musette où je m'y connais pas. Bravo, l'oiseau. » L'oiseau n'est pas peu fier, mine de rien. Il secoue ses plumes, prend un air détaché et renoue son chiffonnion autour du cou. Il réfléchit une seconde et dit : « Et un ours à casquette, ça sait faire quoi ?»« Oh, bah, dit l'ours, un ours, ça sait guincher. La java, la toupie, la polka, comme tous les ours du pays de Courtille. »« Et tu voudrais bien me montrer ?» demanda l'oiseau. « Bah, c'est qu'il me faut une cavalière, » répondit l'autre. « Eh bien qu'à cela ne tienne, dit l'oiseau, en ouvrant ses ailes.
L'ours considère alors la proposition en se grattant la casquette. Certes, l'oiseau est gracieux, et il a la gambette légère, mais il est si petit et paraît tout séco. L'idée de serrer le petit piaf entre ses grosses paluches lui donne le traxir, conscient qu'il risque fort de le chiffonner d'un coup de ses griffes mal dégrossies. Mais bon, notre ours ne s'est pas refusé de danser une valse. Alors, il s'y prend avec toute l'attention et les précautions qu'il peut, et saisit entre ses gros bras poilus le petit moineau. Pied gauche en arrière, on rassemble le pied droit au pied gauche, pied droit en avant, on rassemble le pied gauche au pied droit, et on recommence ainsi de suite, en tournant d'un petit quart de poil entre chaque. L'ours explique et l'oiseau exécute. Et il exécute à merveille, ce qui réjouit notre ours à casquette. Alors qu'il tourne et qu'il tourne, l'oiseau se met à pousser sa goualante. Et ils vont danser comme ça toute la journée et toute la nuit qui a suivi. Quand ils ont suffisamment gambillé, ils se sont assis sur une bordure de trottoir en grès et l'ours a sorti une bouteille de clos guinguet de sa musette et ils ont trinqué. « Tu danses rudement bien », a dit l'ours à casquette. « Merci », a répondu l'oiseau. « Dis, oiseau », demanda l'ours. « Oui, tu voudrais bien m'apprendre à chanter ?»« Mais bien sûr, Nigo !» Et le gros ours a appris à chanter. Et je vous jure que tout cela est vrai, puisqu'on me l'a raconté.